28. Matthai 28 16 in 20 tiang ka si lai. Ka van rel lai. A zultu paleikhat hna cu Galilee ram ah khan an kal i Jesuh nih a chimhmi hna tlang ah khan an kai. An hmuh tikah an biak, sihmanhsehlaw a cheu cu lungawṭawm in an um. Jesuh nih cun a hun naih hna i, Vancung le vawleicung i ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah zungzal in caan dongh tiang ka um lai, tiah a ti. 12 le cheu ah 12 cheu ah pumh a dih ding kan si caah khan zei dangdang ka van chim ti lem lo. Pathian bia direct kal colh ko sih law ka van ti nak tu ka si deuh i kan chairman nih a thanh bantukin tuchun hi Mission Sunday a si. CEBC Khrihfabu Mission Sunday zong a si. CBC USA ICBM Mission Sunday zong a si. Kawlram ah cun Judson Sunday ti zong ah an auh i Judson a phaknak camtuak in Mission Sunday an hmanmi caan kha a si. July thla ni 13 1813 ah khan Judson le hawi le pawl kha Kawlram an mission an rak phan i cucaah cun Kawlram thawngṭha ratnak hi July thla ni 13 in rak phak a si caah July thla zarh hnih paoh, July thla zarh hnihnak paoh hi Mission Sunday in Kawlram ah siseh, Lairam ah siseh, cun CBC USA ram ah siseh, kanmah CEBC zong nih siseh, Mission Sunday in kan hmannak a ruang a si ti kha pakhatnak ah chim ka duh i CEBC mission tlawmpal te nan theih ciami chim ka duh. Missionary kan ti lai cu kan chaplain he fonh in panga kan thlah hna. Nepiro ah pahnih an um, Palewa pakhat um, Thantlang ah pakhat um, Hakha ah pakhat a um i Bible sianginn minung pahnih kan kaiter hna i cucu tu hi CEBC Khrihfabu nih mission kan ṭuan cuahmah mi si. ICBM hi CBC USA ta sinain a chung i ummi zumtu pawl nanmah kanmah hna i kan thlacamnak a chaw le van kan ṭuan mi si. Missionary hi 103 an si. College siangngakchia an cawmmi hi minung 30 an si. Bible sianginn a kaimi minung 33 an si. Cukot Mindat le Palewa ah ting thum ting li hrawng hrang dih in ven a nganpi headquarter pahnih kan sak i cun medical missionary kan ti i CI lei kap in mu missionary kan thlahmi hna pa 26 an si. Cun Hakha tang riat in tang hra tiang a kaimi he minung 70 an si. Cu vialte cu Laimi nih CBC USA hmangin a chung i umtu Khrihfabu nih mission rian kan ṭuanmi si ti te kha van chim van langhter ka duh i nan cungah kan i lawm. Chaw le va in thlacamnak in a lam kip in mission caah pumpemi vialte nan cungah kan i lawm ti kha van chim ta ka duhmi si. Matthai 28 Pathian bia kal si law Matthai 28 in 16 in 20 ah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih nih khan a timi hna cu vancung le vawlei cung i nawlngeihnak vialte pek ka si cang e te. Khuazakip ah va kal u law miphun vialte hna kha ka thawngṭha va chim hna u te. Le hi zawn ah hin vancung i ummi nawlngeihnak vialte le vawlei cung i nawlngeihnak vialte a dihlak in pek ka si i kan fial hna, zaangfah kan nawl hna zong si lo, a fial in kan fial hna i va kal u, khuazakip ah hin miphun vialte ka zultu ah va ser hna u. A ka uartu, a ka tlaihchanmi, hiti i a van ka vehvat sawsawhmi si loin ka zultu bak nan va ser hna lai ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan fialmi a si. Vawlei in van kal ta sih. America rampi vawlei vawlei hruainak kan zoh a si ahcun party pahnih kan um. Republican pawl le Democratic tiin kan um. Nan theih cia mi si. Atu ah atu election lai si fawn. Atu COVID-19 ruangah si. Voi dang ahcun president campaign an tuah i president pawl le a vei pawl a party vialte kha khuakip ah an i chok i phaisa tam khawh chung tam dih in headset le maw tiah kan president pa anih hi vote pe ve u law amah hi president tlinter u, amah nan pek a si ahcun ciammai ah cu bantuk a tuah lai, rian cu bantuk a tuah lai, ramleng a pehtlaihnak cu cu a tuah lai, cu bantuk cu bantuk a tuah lai, kha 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 a tuah lai ti kha a pennak hi cu bantuk in a lian nganter la la, a ṭhawnter la le mipi nan i hlawk la le tiah kan he tiah khuakip ah an kal i tangka tampi din he chatlam an ṭuan. Republican zong an si, Democratic zong an si. Atu lio hrawnghrang nangan yi thlihran kan zoh a si ahcun American ram ah Black Lives Matter ti bantuk atu i kan theih lengmang mi siseh, cun atu lio boruak a cangmi ti bantuk hi a chungah politic tampi ai cawhmi thil tampi a um. Le kai ti duhmi cu aho ho an chia an ṭha ti kha party kong kha ka chim duhnak si lo. Kai ti duhmi cu an party nih teinak an hmuhnak hnga le an minung nih president mu. an hmuhnak hnga ding caah thi deng in an tanglei mi vialte le an i zuam i vau he chit lo maw tiah kan thlaknak hi a si. Cu bantukin Kawlram ah a si. Atu ah Chin Party pawl kan ti lai cu. Chin Party, NLD Party, Cengkhanyi Party an buai lul lio a si. Surbung vanlawng cu cu party lio ah an sak hei ti ani te party lio ah hi Surbung vanlawng a tlamtling tiah hetchet le maw an ti a sullam cu kan party hi kan ṭhawng e kan party hi teinak ka vai ah kan hmuhnak hnga vote kan pe u law tiah a phunphun in minung kha naingan yin tuah hna an sawm hna an lem hna khuakip ah an kal phaisa an chuah phunphun in article an ṭial media an ṭial e cuticun an pu le pawl nih teinak an hmuhnak hnga cuticun an cawl an cang ning a si ti kha van chim ta ka duh mi si. Jesuh Khrih politic te zei dah si? Bawi Jesuh Khrih zong nih cu bantuk chi tin ai thawh ve. Kha khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ka party ah va ser hna u. Ka zultu ah va ser hna u law a ti. Miphun vialte sinah va kal u thawngṭha bia va chim hna u. Kan cawnpiakmi vialte hna zong hi va cawnpiak chin hna u law mi vialte nih khamhnak hmu hna seh ti hi Pathian duhmi a si ee. Vawlei party kan ti lai ci ti. Term khat chung ṭuannak ding president candidate sinak dingah term khat te kum li te maw president sinak dingah ṭuanvo ngeitu nawl ngeitu sinak ding caah catluk hmanh in ca kan ṭial le thla kan hei cam le catluk hmanh i kan cawl kan cang le catluk hmanh i phaisa kan chuah a si ahcun zungzal i a hmunmi Pathian pennak caah hin zeitluk chinchin dah Khrih a zummi hna le Khrihfami nih hin zeitluk chinchin dah ṭuanvo ngan kan nei timi cu el lo awk ṭha lo a si. Tutan ka camping lio ah ka lung a chuakmi curmur cu ka lung a chuak cu. Oh, Chin party na hei ṭan khawh ning ka hei ti, NLD party na hei ṭan khawh ning, BMYL khawh ning an caṭialmi ka hei rel. Cukho Cengkhai party ka hei ti. Hika Democratic pawl ka hei ti, Republican pawl ka hei ti. Cu lio ah Khrih party pawl kan hei kan hei pum hman kan hei huam huaha lo ning cio ka hei ruat tikah hin kan va ṭang lo ve aw ti hi ka ruat. Bawi Jesuh Khrih nih comment bak kan tuah. Nan pu ka si tinak si phunnak ka chim sia mu. Vancung i ummi nawl ngeihnak zong pek ka si i vawlei cung i ummi nawl ngeihnak zong pek ka si cang i keimah cu nan pu bak ka si cang caah hin kan fial hna nan duh zong duh lo zongah ralkap a ming bantukin kal u miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u ti kha hika hmun ah a kan timi si. Bawi Jesuh Khrih nih ai timhmi cu nangmah pakhat hrin ṭhannak lawng ai timhmi si lo. Individual salvation ka chim lengmang lai. Nangmah pakhat hrin ṭhan i vancung khua na kaimi cu kan i lawm tuk, kan i lawm cio. Asinain Bawipa nih nangmah pakhat hrin ṭhan lawng ai timhmi si lo. Vawlei cung miphun vialte hi Pathian dawtnak thei hna seh khamhnak hmu ve hna seh ti hi Pathian nih a duhmi a si tiah Timote kuat khat ngan pahnih hme pali ah a kan cawnpiakmi a si ti kha van langhter ta ka duhmi si. Mah hi rian hi pastor rian lawng a si lo fawh. Mah hi rian hi missionary rian lawng a si lo fawh. Hi rian hi Jesuh Khrih ka zum a timi le Jesuh Khrih hnuzultu ka si a timi paoh nih cun kan dihlak i kan chim ding hrim le kan tuah dingmi rian a si ti kha van langhter ta ka duhmi a si. Requirement ca ka rel requirement hi kuar ngai le ke requirement ca he ka rel pah le requirements nih a pa kong a ṭial mi te van chim dah ka duh. Requirements a pa hi kum 50 a si cancer in a Pathian rian ṭuantu si cancer in a zaw i a thi ding si. Mah cu ahcun amah hi missionary bantukin khuakip ah thawngṭha chimmi a vakvai mi si i thlarau tlau zawn a ruat i cun zultu tampi a ser i maw Pathian Jesuh Khrih zultu tampi minung a sersiamtu pa a si i Khrihfabu hi Khrihfa biakinn hi zara sawma hrawng a sa ti. Le amah hi cancer a si a thi dengmang i mah cu a thi deng ah cun a ke a lung zong kha a fim tuk ti lo ti. Mah cu ahcun ai hmuat chih mangcang hlang bantuk khin a chim pengmi cu save one more for Jesus ti kha a chim. Save one more for Jesus ti kha a chim. Voi zakhat hrawng a nolh peng a ti. Cu ahcun ka pa ti a celh dengmang ah hin requirements nih cun ka pa nih hin ka lu cungah a kut a chiah i a ka tlaih i te save one more for Jesus. Bawi Jesuh Khrih ca hin a dang minung pakhat te hi cu khamh khawh van i zuam ko rih, van khamh ko rih hna, chanchuah van i zuam ko rih hna ti kha a kaan a chim pengmi si te. Cucaah cun keimah zong he atu tiang ka philh lo i ka nunnak ah hin aw Jesuh Khrih caah cun a dang pakhat tein Jesuh Khrih caah cun a dang atu vei khat tein a dang pakhat tein Pathian sinah phakpi khawhnak dingah i zuam ta rih ko ning ka ti nihin ni tiang ka ṭuannak a si a ti. Pathian nih hin vawlei ci a kan tlenhchan hi midang nih zungzal nunnak an hmuh ve nak hnga a si ti. Jesuh Khrih ka zum ve ko, khamnak ka tingco ve ko a timi Jesuh a zultu ve a si ko nain vawlei cungah hin Khrih ca i rian a ṭuan ve lomi le vawlei cungah inn ṭha lo ṭha le chaw le va ṭha ṭha lawng a ruat i Jesuh Khrih caah a nunnak a pe ve lomi hna cu e ti nunchan ngei lo nan si e ti. Zeicahtiah vawlei thilri vialte he an dihlak nan hmun lai lo i a hmun lo dingmi ah khan na caan vialte le na nunnak vialte kha na pek i a hmun taktakmi Khrih ca vial cun na pek lo caah hin na nun man hi pakpalawng menmen a si tiah amah nih a ṭial. Le cucaah langhter ka duhmi cu cute cu a biapi tuk. A hmunmi zungzal in a hmunmi nawl neitu bik Pathian nih dakaw save one more for Jesus. A dang pakhat te hi cu e ka sinah hin phakpi rih hna u law ka zultu a va ser rih ko hna u law ti kha kan nih hi a party bantuk camping va tuah rih ko u law ti kha thlarau lei in a kan fial ve mi a si ti ka pakhatnak langhter ka duh. Pahnihnak ah Bawi Jesuh Khrih nih hika zawn ah van ti ṭhanmi cu va kal u law khuazakip ah va kal u ti nan kal tikah hin a ti Jerusalem, Judea, Samaria vawleicung khuazakip ah nan kal lai a ti. Jerusalem hi zeidah si hnga ti an ti i Pathian an biaknak an center pi a si caah hin an ti i a phunphun ca an ṭialmi vung ko sehlaw pakhatnak ka hei chim duhmi cu Jerusalem cu nangmah na si i na chungkhur khar a si i na local church Pathian na thangṭhatnak na Khrihfabu hi a si in te. Jerusalem le Judea hi meng 30 le meng hnih hrawng lawng ai hlat i mah cu zeidah si kan i Judea timi cu na innpa chakthlang na pawngkam i na neighborhood na pawngkam i ummi na rianṭuannak ah siseh grocery Walmart i na kalnak ah siseh cu na rianṭuannak i ummi na neighborhood hna kha Judea cu a si an ti. Samaria cu Judah mi pawl nih an ral bantuk ah an ruahmi hna an si. Samaria zongah va kal u a timi hna cu nan kal duh lomi hna, nan pal duh lomi hna, nan chawnh duh lomi hna, nan ral bantuk in nan ruah duhmi hna, nan rem lomi hna sin zongah khan va kal u law ka thawngṭha hi va chim u. Cun miphun vialte vawlei cung khuazakip zongah ka thawngṭha va chim u ti kha hika hmun ah cawnpiakmi hna a si ti kha van langhter ta ka duh ṭhan. Bawi Jesuh Khrih model hi van zoh ta sih ti ka duh. Bawi Jesuh Khrih nih hin zultu a sernak kong ah hin minung thong nga thong li a zazan an zul ve nain mikip sinah khuakip sinah kal i thawngṭha chim nain zultu apostle ah zultu disciple ai thimmi hna 12 te an si. 12 ah hin pakhat pa cu a vaivuan mu Judah Iscariot le cu caan 11 an tang. Cu 11 cu ṭha tein Jesuh Khrih nih train a pek hna i Jesuh Khrih nih ṭha tein a cawnpiak hna i Jesuh Khrih hnuzultu ṭha an cang i cu hna nih cun vawlei pumpi ah khuapathal an leh a ti. Cu hna nih cun vawleicung pumpuluk ah an kal thlu kho lo nain cu hna nih cun ṭha tein midang kha an train ṭhan hna i zultu an ser ṭhan hna i cu zultu pawl nih cun a dang zultu an ser an i ser an i ser lengmang i vawleicung pumpuluk nihin i hi dirhmun kan phaknak hi a si. A model a kal ding te kha van langhter ta ka duh mi si. Kha nang le kei zum le zultu zulh kong ah hin tlawmpal te van chim ta ka duh. Discipleship te hna kha a kau tuk le ka chim kha kha chung i vulu kai tim lem lo. Kha kha phan hlan hrawng i chim ka duh mi kha si. Bawi Jesuh Khrih hi Galilee hrawnghrang, Samaria hrawng, Judah ram Israel hi ta ko si. Mah cu ka hrawng ah vah lio ah hin te minung tampi nih an zulh. Minung a zaza nih an zulh i a thongthong nih an zulh. Minung rawl a dang hna zongah khan pa lawng te dawh minung thong reng lo ti sawh. Nu le ngakchia varel cun ceilak an si lai le an sul tuk i chun zong an zul i zan zong an zul i a kawl bak nan kawl a dum bak nan dum Bawi Jesuh Khrih hi. Johan an paruk ah Bawi Jesuh Khrih nih mi thong ah rawl a dangh hna le khim ko na nei e mah cu di le cangka cun mipi nih khan Jesuh Khrih kha siangpahrang a ser an tim cu hramhram kan tlaih lai kan siangpahrang ah kan ser lai an ti an tim bak. Cu ahcun Bawi Jesuh Khrih nih lo siangpahrang ai ser an ka tim hi ti le lo ko a zam. A zam i zan khuadei in kawl a thaizing an kawl le a neh hnu lawng an va hmuh i Bawipa kan in kawl lengmang cu teh khoika dah na um e tiah an ti. Cu ahcun a lehmi hna cu nanmah nih nan ka kawl pengmi thatham cu ka cawnpiaknak hi keimah taktak hi si loin ka cawnpiaknak hi si loin Changreu khim ko i kan dangh hna caah khan pei changreu ei ruah nan rat ko cu. Bawi Jesuh Khrih tor le cheng nih an rak zulh ve ko nain zultu taktak an rak si lem lo. A ruang pakhat khat men ah follow timi si khi mu. Khi social media ka chim si ahcun followers so pawl khi Instagram ka nei ve. Instagram ah hin nungak ai dawh deuh mi ti bantuk maw, a fim deuh mi maw, president maw, mirum maw, cu cun Hollywood pawl maw, kha bantuk pawl kha ka hei follow duah ma hna. Zei ruang ah ten zeidah an tuah cio hnga ti khi ka hei duh hmu ka hei duh le si ko. Ka follow cuahmah hna le an zia cawn zong kai tim lem lo, an um ning in um zong kai tim lem lo. A zeipi khi si lo hin na pawl zeitin dah an ṭhut cio hnga ti khi hei follow sawh ka follow mi si. Le cu bantukin Bawi Jesuh Khrih zong hi zeidah a tuah hnga, zeidah a chim hnga, zei khuaruahhar dah a tuah hnga, eh khuaruahhar bak si tiah a zultu pawl tor cheng an rak zul lulh, an rak zulh lulh. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih a van timi hna cu Farasi mi Nikodemu zong nih khan a zulh cu, nangmah pa hi Pathian fapa si hlah lo cu, na tuahmi khuachia ṭhawnnak te hna, khuaruahhar na tuahmi te hna hi ahohmanh nih an tuah kho hnga lo, nangmah Pathian fapa bak na si a ti caah phung va cawnpiaktu pa lila nih khan Johan ngan pathum ah Mathai ah kha a van zul thluahmah hey mipa nang ka zul ne ter ai vai o zul te tak kha ka si kho deuh la lo, ka nu a thi la ruak ka va vui ta la ti cu. Siangpahrang rawl danghnak Mathai 22 ah a van timi cu siangpahrang nih cun kha sine le hong neu tiah rawl danghnak ah a sawm hna le ti. A cheu nih cun si lo, lo ka caw le lo ka zoh lai ti. A cheu nih cun ai kung te ah mawl ah kal ka hau, dawr ah kal ka hau le cucaah cun ka ra kho lai lo an ti e ti. Ka pa ka vui ta lai an ti ti. Mirum tlangval pa, Bawipa, na cawnpiaknak a ṭha tuk. Zungzal nunnak ah zeidah ka tuah lai? Na chaw vialte hi va zuar law rak ka zul a ti. A hmai a chia i a kir a ti. Bawi Jesuh Khrih hi uar tiang cun an rak zulh pah thluahmah nain Jesuh Khrih hnuzultu disciple taktak ahcun, Jesuh Khrih hnuzultu taktak ahcun ka zul ne u tiah an i chol bak. An kaltak thluahmah, an zamtak thluahmah. A donghnak i kum thum a zulmi pawl, Jesuh Khrih a zultu kum thum bak a zul cangmi pawl, zultu 12 i Peter zong nih khan Bawipa na thihnak bak ah ka thi lai ti i a donghnak taktak zultu dirhmun in nangmah pa zong Khrih zultu na si lo maw? Na aw an tin kan in thei ko ṭung an ti tikah ka thei bak lo tiah voi thum bak ai philh. Jesuh Khrih nih zulh hi a rak ol lo cu. Hiti follow sawsawh hi cu a rak ol ko nain Jesuh Khrih hnuzultu taktak sinak, disciple taktak sinak ding a rak ol lo ti kha van chim ta ka duhmi si. Jesuh Khrih hnuzultu sinak ding ah hin requirement um. Tlawmpal te 23 12 cheu ka dih khawh lo sual si le minute 10 khan nan kai ve cang la, tlawmpal te ka van ei ve te hna lai ti kha van chim ta ka duh e, kai zuam lai. Jesuh Khrih hnuzultu sinak ding ah hin Jesuh Khrih nih requirement a tuahmi um ve. Aho hmanh hi Mathai ngan 10 37 38, aho hmanh a nu siseh, a pa siseh, keimah nakin a daw deuhmi cu a ti, ka zultu si awkah aa tlak lo. Ahohmanh hi a fapa siseh, a fanu siseh, keimah nak i a daw deuhmi cu ka zultu si awkah disqualify an i tlak lo. Ahohmanh kha ti, keimah nakin a daw deuhmi a ummi chung paohpaoh cu ka zultu si awkah an i tlak lo i ahohmanh a vailamtah kha ai put lomi cu ka hnu ka hnu zultu ah aa tlak lo. They are not fit to be my disciple. Ka zultu si awkah hin disqualify an i tlak lo. A ti. Kha pahnihnak Luka ngan 14 33, nan ngeihmi vialte kha nan hlawt dih lo ahcun ka zultu cu nan si kho lai lo. Nan ngeihmi vialte kha nan hlawt dih lo ahcun ka zultu cu nan si kho bal lai lo. Mathai ngan 19 tu nai ka chimmi a timi cu mirum tlangval pa kong ka chimmi kha si. Na chaw na va he va zuar dih le mi va ṭhen hna la cu hnu lawng lawng a rak ka zul a ti. Cu lo ahcun ka zultu na si kho lai lo a ti. Mathai ngan 16 a hme 24 zongah Jesuh nih a thawh hna i ahohmanh nih zulh an ka duh ahcun nanmah le nanmah kha ai philh i ai hlawi. Denial yourself. Amah le mah duhnak vialte kha a kaltak ngammi, amah a uarmi le amah a duhnak a huamnak vialte hmah a or te zong kha a kaltak ngammi, cu vialte kaltak in a ka zul ngammi lawnglawng hi ka zultu si awkah cun nan i tlak. Bawi Jesuh Khrih hnuzul cu sinak ding ah pakhatnak ah a herhmi cu Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah a cohlang i Pathian dawtnak ṭha te a theimi si kha zultu nun taktak ah pakhatnak a si i cu ahcun a timi cu Jesuh Khrih nih biakam thar ah hin ka zul u timi hi voi 20 hrawng disciple timi hi voi 20 hrawng a hman i voi 20 chungah voi 18 hi cu Zulh a ka duhmi cu tiin a thawk lengmang. Cucaah Jesuh Khrih zulh a duhmi taktakmi cu nangmah tein biakhiahnak Bawipa har ah siseh zei bantuk dirhmun man ah siseh kan zul lai timi biakhiahnak a herh bakmi a si. Cun a timi cu zeidah si kan ti siat a man pek a hau. Bawi Jesuh Khrih zulh cu a man pek a hau. Zei bantuk man dah pek a hau tunai ka chim. Na chaw na va zong pek a hau lai. Na caan pek a hau lai. Na nunnak tiang hmanh pek a hau. Mathai Marka Luka ah kan chim si ahcun Bawi Jesuh Khrih a zultu hna an nunnak an an liam dih dakaw. Martar an thi dih dakaw. Chat father pawl hna an nunnak a liam dih dakaw. Harnak phun zakip nih an tong dakaw. Soisel an tong, thangchiat an tong, thongthlak an tong. Hetchet maw pu lo le pu lo an tong i harnak phun zakip nih a den cikcek hna dakaw. Bawi Jesuh biakam nong cu bak si. Ka zultu nan si ruangah mi nih an in hlawt hna lai. Mi nih an in serhsat hna lai. Mi nih harnak phunphun in an tuah hna lai. A phunphun in an in ti hna lai. Cucaah cun keimah zulh taktak nan i thim vai ve ka si ahcun i ready u. Nan duh zong duh lo zongah cu vialte cu nan ton lai ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a chim si. Tuchan cu siavan siseh kan senior seh an chim lam kha mi generation ah kan um. Mah le mah kha pakhatnak peng ai chiami chan ah kan um e. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih cun ka hnu zul a duhmi nih cun ti me first la lo, you first. Bawipa nangmah kha pakhatnak na si. Ka nunnak ah keimah duhnak si lo, nangmah duhnak a si ahcun ti kha a si a ti. Vailamtah put cu zeidah a si? Bawi Jesuh Khrih Gethsemane dum ah um kho aw. Bawi Jesuh Khrih Gethsemane dum ah thla cam la. Bawipa a si khawh ahcun keimah nih cun thi cu ka duh lo ti. Vailamtah zong ka duh lo ti. Mu a tawinak hi ti chim ahcun. Sihmanhsehlaw nangmah nih siseh na ti ko ahcun si ko seh. Nangmah duhnak si ko seh. Not my will but your will. Nangmah duhnak tu si ko seh. Cucaah cun amah duhnak kha keimah a ka zultu taktak an si ahcun amah duhnak kha Pathian duhnak a si lo ahcun a chiah bak la le Pathian duhnak tu ai hrawm kho lai. Mi ngaihthiam hna ho dah duh le kan duh lo cu. A kan timi cu tlengtlang i ṭhuat bak kan duh ko cu. Hmurte kan neih ko ahcun kan ngam cio ko cu. Asinain kan leh hna lonak a ruang cu kanmah duhnak cu leh kan duh hna nain kanmah duhnak si lo Pathian duhnak ngaihthiam kha kan i thim caah a si. Kha kha zumtu nun a kal dan cu si. Le cu caan ka hei langhter duhmi cu nangmah na duhnak na or duhnak zong kha si lai lo te. Pathian duhnak tu kha Pathian duhnak a si ahcun na hlawt ngam lai e ti. Mathai ngan paruk 24 ah Pathian le chawva cu nan an pahnih tein bawi nan ser kho lai lo te. Pathian kha nai ser a si ahcun chawva tu cu second ah a si lai te. Pathian kha pakhatnak chiah pah, tangka zong kha pakhatnak chiah pah, bawi pahnih minung pakhat nih ngeih khawh phung si lo te. Ka zultu dirhmun cu Pathian kha pakhatnak nan chiah lai. Nan nu le nan pa le nan fa le nan chungkhur kharnak keimah tu pakhatnak nan ka chiah lai le a dang paoh cu secondary ah hnu lei ah hnu ah a pahnihnak tu ah nan chiah dih hna lai. Keimah lawnglawng hi pakhatnak ka si lai. Cucu zultu si khawhnak dingah qualification cu a si ti kha van langhter ṭhan ka duh ṭhan mi si. Cucaah nihin ah hin teh kan nunnak hi tuak ve sih law zultu maw kan rak si, uartu sisawh level in dah, rak zumh tiang lawng sisawh level in dah, thui khi social media i follow ti tiang sawh in dah a nungmi kan si. A ngaingai takte ti lo ahcun na nunnak ah hin nangmah le nangmah duhnak hmanh kha Pathian duhnak he na tahchunh i na tei khawh lo a si ahcun na zultu dirhmun na rak phan rih lo, ka phan rih lo tinak si ko fiangte ti ahcun. Na nunnak ah hin zei dangdang rumro hna pakhatnak an rak si ko i Pathian thangṭhat te hna le Pathian i pehtlaihnak te hna pahnih pathumnak an rak si ahcun zultu na si nai sai lo. Minung thong nga nih an rak zul bantuk na kan rak zul sawh men a si. Harnak a phak tikah kan i thei. Thangchiatnak a phak tikah kan i thei. Jesuh Khrih nih a duhmi hi just follow pawl khi a duhmi si lo. Jesuh Khrih nih a rak durmi rak uar tiang sawh men khi si lo. Jesuh Khrih nih a duhmi taktak cu nunnak pek tiang zultu ka dawh a rak duhmi a si cu ti kha langhter ka duh. Kan zumhnak hi Khrih zumh hi a hramthawk a si nain zumhnak tiang lawng ah a dih lo i zumhnak in zultu sinak ah dawh a lanh cu. Nihin hi zumhnak tiang lawng ah a kal ding ka si awk si ti lo i zumhnak chungin Khrih hnuzultu zultu disciple taktak ah Khrih hnuzultu ah dawkaw tihin kan i check thluahmah ding a si cu ti kha langhter ka duh ṭhan a si. Zultu rian cu zeidah a si ne? Kha zultu. Zultu rian cu zeidah a si? Pakhatnak ah zultu rian cu Bawi Jesuh Khrih hnu zulh kha a si. Tunai ka chim dih cang. A pahnihnak cu Jesuh Khrih nih a kan duhpiakmi rian kha A call to complete his mission ti si le Jesuh Khrih nih a mission a rianpi kha tuah hna seh ti a kan duhmi tlamtlinter kha si. President party pawl Donald Trump hei ti si ma asiloah Hillary Clinton hei ti si asiloah Obama ti bantuk ma phunphun va si ko seh law a party pawl nih cun an pupa tlamtlinnak hnga ding caah rian vialte tlamtling tein rak tuahpiak kha a si bantukin kannih Khrih party nih cun kan Bawipa hi me a hmuh nakhnga kan Bawipa teitu a si nakhnga dingah kannih vialte cu rian a rak ṭuanpiaktu tlam a tlintertu kan si ti kha ka hmun ah a pahnihnak rian cu si. A pathum mah cu ahcun cawnpiak ai tel teach chim hna u cawnpiak hna u train hna u ka tette va si u ka zultu va ser hna u ti vialte kha ai tel. A pathumnak ah chimmi cu a call to fellowship with others midang he Khrihfa maw zumtu midang he i hawikomh hi a si. Kha ka chim lai. Pathian Jesuh Khrih ka zul ti ve i Bawi Jesuh Khrih ka zum ka cohlang i kei zong zultu ka si ve a timi nih cun Khrihfa mi pawl hi hmunkhat i Pathian thangṭhat ṭi hi next let an tuah hrim lo. Biapi lo an chir hrim lo. A ngaingai takte ti ahcun Khrihfabu cu zumtu mi hna training kan kainak si i a leng cu ral kan tuknak si. Khrihfabu cu zumtu mi hna training kan kainak a si i a leng kan chuah cu ral kan tuknak a si. Training kai lo in ral tei khawh a si lo. Zumtu a si ṭung i pumh huam ṭung lo, hawi sin chuah zong huam lo, thawhlawm zong thawh huam lem lo, hi bantuk zong i rat huam lem lo i ral ka do timi cu ka zum lo. Cucaah cun Khrihfabu cu zumtu mi vialte hna kan thazaang kan fun i Satan ral kan dohnak hnga ding caah training kan kainak a si ti kha langhter ka duh. Cucaah cun khate kha a biapi tuk. Donghnak lei ah Pastor Dane timi pa nih Entering into Relationship timi article a ṭial ka uar tuk. Atu American ram ah privacy kan uar tuk i mi nih kan leng hna seh ti zong kan duh lem ti lo. Mi nih rak len zong kan duh lo. Kanmah zong nih midang len kan duh lo. Hawi sin vai cawh zong kan duh lo. Kanmah te a dang te i um peng le a dang te mah te lo um hi kan uar chin lemang a ti. Kan uar chin lemang. Zeitindah Khrih zultu nih cun cutin kan um khawh lai? Khrih zultu cu mi lakah i cawh ding pei kan si le cu. Zum lotu hna sinah kal, zumtu mi hna he i pawlkhomh, thazaang lak ṭi, cawlcang ṭi, cuticun pei Pathian thawngṭha kalter a si cu. Bawi Jesuh Khrih zumtu nanmah te lawng um u ti lo. Zumtu mi hna va kal u. Nan zu pawng i zum lotu hna community zong ah va kal u law ka pennak va ser u, ka zultu va ser u ti kha a kan cawk piakmi a si. Kha ka bia donghnak ah van kal ning law cuti nan ka zulh ruangah cun ti nan ton dingmi um ti nan ka zulh ruangah hin harnak nan ton lai nain promise kan pekmi hna um Bawipa kan nupi le kan fale vialte kan lawng vialte kaltak kan in zulh le zeidah kan hmuh lai tiah Peter nih hal ve cu hal phu si timi cu a inn siseh a lo siseh a u a nau vialte a far le unau hna keimah ruangah kaltakmi cu kan chim hna Tu chan an le zakhat bak nan hmuh lai te. Tu chan an le zakhat nan hmuh lai. A ra laimi chan zong ah hin zungzal nunnak nan hmu fawn lai a ti. Cun Pathian ka Pa nih an dawt hna lai i keimah zong nih kan dawt hna lai. Nannih cu ka zultu nan si ruangah mi nih an in nihsawh hna, an in soisel hna, an in thangchiat hna, nan chaw nan va tuk harnak phunzakip nan ton tikah khin nan lungvai lo maw mathai ngan banga Zeicahtiah cu hlan i zultu pawl hna zong cu cuticun nehsawh an rak si ti. Sihmanhsehlaw nan philh lo dingmi cu nan tuarmi vialte a dihlak in vancung ah laksawng Bawipa nih an pek hna lai ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zultu nun cu a har tuk nain zultu thluachuah cu zeihmanh nih a tluk kho lo. Zultu nun cu temporary vawlei ca cun a har ngai nain permanent vawlei zungzal nunnak ah cun cu thluachuah cu ahohmanh nih tluk kho lo. Cu thluachuah dakaw Bawi Jesuh Khrih nih a kan kamh cu. Cucaah nu le pa hna Khrih hnuzultu kan si a hau. A uar sa uar tiang lawng a si kho lo. Pahnihnak, disciple zultu va ser hna u, keimah ka zultu kha va ser hna u a ti bantukin nan fale kan fale kan chungkhur khar he Khrih hnuzultu ser kan hau. Na fapa hi BA, MA, Master phunphun a dih zongah na fapa nih Pathian dawtnak a thei lo ahcun na fail, na rian na fail a ti bak. DL Moody radio i pastor pa interview an tuahmi ah ka rel ka ngai. Zeitluk man na fa ca chawva sui lungun chawva phunphun na chiah hmanh ah na fapa nih Khrih dawtnak a ka ngaih lo ahcun na sung na sung ṭhiamṭhiam. Pathian timhpiakmi cu zungzal nunnak hmu i a zultu si kha a pakhatnak ah kan duhpiakmi si. A dang kha a pahnihnak tu an si a ti. Khrihfabu zong hi kan umnak cu disciple sernak ding caah si, zultu sernak ding caah activity lawng i buai kha si lo. Pastor Za Thawng Cin nih Dallas i consultation a chimmi cu ka member pawl kum thum chung activities in ka cawm hna te barbecue em le hra choir cawn le bawlung chuih le picnic kal in kum thum chung he cun ma ka cawm hna i a tom tom in an chuak ti kum thum a dih a dih le anmah bon vek an si ti. Khrihfabu department, ministry, committee vialte cu eh general meeting eh cuka khua cu zat kan bom cuka khua kan zat ti rel cawk lo khat thup tial khi a si lem lo. Khrihfabu i ai tim taktak mi cu a chung i ummi vialte hna Khrih hnuzultu siter kha ai timh bik mi a si. Cu caah cun kha bantuk tool pawl tu kha kan hman bia tu a si. Le cucaah cun nihin ni caan ah kanmah zong hi kan biapi tuk. Pumpang Khrih hnuzultu kan si herh, kan nupi le kan fale hna kan chungkhur khar Khrih hnuzultu ah kan ser hna a hau i Khrihfabu zong kan rianṭuannak kan member kan hruaimi hna vialte zong Khrih hnuzultu i ser kha dakaw. Jesuh Khrih nih va kal u, kan hnuzultu ah hin va ser hna u tiah a kan cawnpiakmi si. Cu nun i kar kan hlan khawh nakhnga pumpak cio thlacamnak he i tim hna si law kan lungthin dihlak Khrih hnuzultu si dingah i timlam ko hna si ti kha Bawi Khrih min sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih ṭha a timi um si le thar thluachuah kan pek pek ko seh. Amen. Caan hmangtu hika rak chuakmi nan cungah kan i lawm. Kan caan a donghnak kan phan. Hmaizarh zong dam tein thawngpang ṭha chinchin le hinak tam chinchin in kan chuah khawh nakhnga thlacam cio hna usih. Hramthawk ah Pathian sinah kan har bantukin Pathian nih an kan ven i kan caan a dihnak a dongh tiangah hnawh buaibainak um lo tein kan donghter lai. Atu cu hla kan sa lai i donghnak ah Pastor Thawng Lian nih thla an kan campiak lai, cucun kan caan kan donghter te lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, Mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Thlacam hna u sih. Kan Pathian, hmasa bik ah na cungah kan i lawm i na min thiang kan thangṭhat ko. Kan nunnak a tlaitu kan.